Bwanyima y'okutegyereza gavumenti kubaheereza emikono ekabura, abazaire bacwiremu kwerundaanamu sente kutandika kuhunduuza eishomero ritakagwereire baana baabo. Ekizimbe kyo kiraakye kututeera nituteekwa kukisheenya. Nikyo kyareeta ahu abantu nibatwombekera kimwe. Kiine amatafaari gatookize kandi gombekyesiibwe eitaka, amabaati gakagyenda kare gaajunda, n'enjura ku erikuba neegwa oshanga twashohoramu omu kiraasi omwe twaza omu ofiisi. Bagyemesereziibwe kusheenya ebizimbe ebiri omu mbeera mbi munonga kwombeka ebisya kandi aba nibateekateeka ngu ebi nibiza kumaraho miriyoni 150. Ekizimbe eki eki mwareebaho eki ekihango tukakiheebwa bushenyire okwo gavumenti. Hati Sheema disiturikiti yo okwiheza omu butegyeki nayo ekaija yaatuheerezayo toyireti okwo ahansi nitugisiima ahabwa toyireti egyo ei yaatuhaire kwonka tihariho kihango eki twabaasire kwombekyerwamu nka gavumenti egi kuruga twaruga Bushenyi. Kwonka itwe twine ebizimbe bibiri byonka. Mbwenu abaana nibashomera omu bitaka ebyo, omu bikooto ebi twenda kubiika. Omuranga gwaitu gwaba guri ahabw'okugira ngu twete abantu batwombekyere classes then eishomero ritunge classes nungi, tutunge omwanya murungi. Obundi ku twakutunga classes nungi nikibaasa kutureetera abeegi baija baija omu ishomero ryaitu. Asuman Munyankyende, omwe omu baatandikire eishomero eri, yaayoreka okwerarikirira ngu haaba hatabaireho ekyakukorwa, eishomero eri ribaasa kugwa. Eishomero eri niryo rikuhererukayo kuri omu munisiparite. Nkashabire nayo gavumenti ku eraabe nayo eki yaakiteekateekaho. Kandi we Honarebo Dickson Kateshumbwa ori omuny'eishengyero ahabwa Sheema Munisiparite kandi obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okurundana sente, asiimire abazaire ahabw'okwimukiramu okwombeka amashomero gaabo. So ekintu ekikwatiraine education niinyenda kubasaba nambwenu niinyenda kusiima abasiraamu ahabw'okuba ebya education nk'oku naabaire naabagambiire mukaba mutabigyendamu munonga mwasigara enyima omu education kwonka ekintu mukitairemu fire ee mukitairemu fire omu rusheema omu. Nindeeba buri muntu weena n'abaana, abaishiki, aboojo boona bariyo nibashoma, amashomero gange gariyo nigakora gye. I am very proud of it. Reeba riri omu mbeera etari nungi. Niinyenda kutwara omugisha ogu kuteerera abu kirikukwataho omuranga na munomuno aba munisiparite n'aba gavumenti. Eishomero ryaitu riri omu mbeera mbi munonga munonga. Ninza kushaba. Abu kirikukwataho batware obujunaanizibwa bahikeho bareebe ekishemereire kukora bakikore ahabw'okwenda abaana baitu bashomere omu environment nungi. Amakuru aga gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV ag'enshonga omuri Sheema.